Wi e begi granti, wi e begi krakti a den famiri. Mi sa opo so. Wan ai so yu mu yere Bedyo. Wan ai sa yu mu yere Bedyo, yu na mama, wi na pikin. Wan ai sa yu mu yere Bedyo. Wan ai sa yu mu yere Bedyo. Wan ai sa yu mu yere Bedyo, yu na mama, mi na pikin. Wan ai sa yu mu yere Bedyo. Wan ai sa yu mu yere Bedyo. Mama ai sa yu mu yere Bedyo, yu na mama, wi na pikin. Wan ai sa yu mu yere Bedyo. Ai mama, wi no sabi noti. A yu wawan sabi, a na fesi, a na kido mama kido wan po. Ma da so wi e taigi grantangi fu di kan sidon tide dyaso. Fu san un sabi, un kan tyari kon fu sma di no e bribi na kulturu, fu kan tan hori a kulturu san wi abi. Nanga lesipeki nanga sakafasi, want a kulturu fu unu na wan moi kulturu. Disi na wi kulturu. Un gebore na ini, tra fasi no de. Winsi abra, ma toch wan dei yu sa kon baka na kulturu san wi abi. A sa de. Wi e begi nomo, wi e begi krakti, nanga lesipeki nanga sakafasi, a den bigiwan. Srefi a den gaanwan di go a fesi, den wan di un ben sabi nanga den wan di un no ben sabi. A so wi e begi den nomo fu kan hori baka gi wi. Nanga lesipeki nanga sakafasi, brada Kino. Èn mi taigi grantangi tu di tyari mi kon a ini. A sa de, a sa de. Grani gi yusrefi tu, mi e gi grani tu fu den bun wortu san a e taki. Mi e gi bigi grani, mi e gi grani gi den bigi sama san e tyari, mi e bari den wan bigi odi, nanga ala lesipeki nanga sakafasi. Wi na kotoboi, un no sabi noti, a leri wi e leri ala dei. A sa de. Da mi o drai wan poku, da wi e kon baka, famiriman. Wan kalabaso nanga bun Bedyo, ma leba krima pasi gi en pikin. Wan kalabaso bun Bedyo, ma leba krima pasi gi en pikin. Sema tide wan kalabaso nanga krin Bedyo, ma leba krima pasi gi en pikin. Wan kalabaso bun Bedyo, ma leba krima pasi gi en pikin. Tide wan kalabaso bun Bedyo, ma leba krima pasi gi en pikin, ye. Sema tide wan kalabaso nanga bun Bedyo, ma leba krima pasi gi en pikin. Sema tide wan kalabaso nanga bun Bedyo, ma leba krima pasi gi en pikin, no. Sema tide wan kalabaso nanga bun Bedyo, ma leba krima pasi gi en pikin. Sema tide wan kalabaso nanga bun Bedyo, ma leba krima pasi gi en pikin, no. Sema luku wan kalabaso nanga bun Bedyo, ma leba krima pasi gi en pikin. Sema tide wan kalabaso nanga bun Bedyo, ma leba krima pasi gi en pikin, no. Leba o, siba pasi o, siba pasi bunbun, si bunbun, meki un waka bun be. Leba o, siba pasi bunbun, sema siba pasi bunbun, meki un waka bunbun nomo. Sema tide siba pasi bunbun, meki un waka bun be. Sema tide leba o, siba pasi bun be. Leba o, siba pasi bunbun, siba pasi bunbun, meki un waka bun be. Sema tide siba pasi bunbun, meki un waka bunbun nomo, eh. Sema tide siba pasi bunbun, meki un waka bun be. Sema tide siba pasi bunbun, meki un waka bunbun nomo. Sema tide siba pasi bunbun, meki un waka bun be. Sema tide siba pasi bunbun, meki un waka bunbun, sema. Sema tide siba pasi pasi bunbun, meki un waka bun bee. Ya famiri, disi na Kunu Fiente kon live baka ini Kamera Doro. Mi wani bari un alamala baka wan bigi odi èn taki masra brada Kenneth, grantangi fu den wortu san a taki so net. A radiostation disi na Guya Konfo, mi wani taigi den sma tiki dati dyaso un no e taki tongo, dyaso un no e kosi no wan geloof, dyaso un no e leri sma noti, na soso un e taki sani fu meki den sma ai opo, fosi den go na wan obiaman. Èn mi wani taigi unu taki, un no syen taki suma na unu, no syen waka taki, no syen weri san yu wani weri, de suma na yu, èn bari te yu wani bari taki mi na konfoman. Mi no lobi tu fesi sma, omdati dati no bun, yu mus altijd abi wan fesi. Yu e go a kerki of yu a obiaman, of yu a konfoman, kon poti en so. Konfoman, kerkiman, no e waka tu, no e waka samen. A no de. Yu e bribi ini wan of yu e bribi ini a trawan, dati na a sani. Èn mi no e taigi yu taki un bribi ini a konfo tori de wan san e arki. Maar efu yu e bribi ini en, tan bribi ini en. Yu sabi toch. No hori yusrefi spotu, want te yu e hori yusrefi spotu, dan yu e hori den konfo fu yusrefi spotu tu. De suma na yu. No syen, want pater, priest, hindoe no e syen. Den buda wesi no, den sma dati no e syen fu taki suma na den. Daarom, yusrefi leki libisma, yu no mus abi syen fu a tori dati. Yu sabi toch, a dati mi taki. Èn tide un taki, un o taki abra kroi. Kroi na wan gevaarlijk, ogri sani san libisma kan du anga wan tra libisma. Na leki yu e poti a sma tapu slaaf. Yu sabi toch, dati na a kroi tori. A kroi tori no e mopo gewoon uit a sma ensrefi. A kroi e mopo uit te wan sma du yu wan sani, a sma kon taki, kon poti en so. Efu wan umasma of wan manengre wani wan sani, ma no man feni san a wani, of a si a moeilijk, of a si wan trawan abi wan manengre of wan umasma, èn a wani a umasma, en o du ala sani ini ensrefi taki a wani a man. Ma dan yu e kon now tapu den obiaman san e leri den sma disi den ogri fu du. Na den, a e sidon na den ogri obiaman. Bika na den e teki den sani gi trawan fu du ogri. Dat betekent a sma san go teki èn a sma san e gi, den ala tu abi anu ini a ogri san o pasa. Efu wan sma kroi, sonten den Ingrisman e taki, wan sma poti, somebody put hand on you. Yu sabi toch? Efu wan sma ini yu famiri kroi, den marki fu si dati de gevaarlijk eenvoudig. Yu sabi toch? Sonten te wan manengre of wan umasma kroi, dan a manengre dati e koti ala communicatie tussen a famiri e broko. E kosi a famiri fu noti noti. Ala problem san a abi, a e taki na a famiri gi en. Winsi a famiri wani taigi en wan sani, en ai, en yesi no e yere, en ai no e si. Ala san a e si, a sma e si, na san a trawan san du en a ogri e si. Brada Kenny, yu abi wan sani fu taki ini a tori disi? Wan sani mi kan taki, i taki en kaba taki na wan ferferi sani te wan sma kroi yu. Ma sonten so yu na den yeye de in balans, dan a moeilijk fu wan sma kroi yu. Bika te yu nanga den yeye de in balans, dan den srefi e tapu pasi fu a kroi no kisi yu. Mi no sabi efu mi taki en efu yu e si en so, mi brada, ma na so mi e si en. A san a de? Bika te na wan du yu wan sani, dan den yeye srefi e naki en puru. San a de? Leki sonten so te i go, wan sma tyari wan nyanyan kon gi yu, dan a sma du wan sani nanga nyanyan, dan Marco, sori, kande yu no man nyan a nyanyan srefsrefi. Efu den yeye nanga yu, yu nanga den yeye de ini balans. Kande a nyanyan koti srefi, a koti lala. Yu srefi sabi taki no, a disi no bun fu nyan. Yu sabi toch. Dus te eigenlijk a e kon baka tapu a kulturu, a no wan moeilijk sani. Ma na yu mus tyari yusrefi na fasi, te yu tyari yusrefi na fasi, dan mi, fu mi sei, so mi e si en yere, mi brada, fu no. A sa de. Na leki fa yu e taki, brada Kenneth. Na leki fa yu e taki, brada Kenneth, a balans tussen yu nanga den konfo. Te si so wan sani e pasa nanga wan libisama, dat betekent a balans nanga a libi, nanga konfo nanga libisma broko. Omdat te den sani disi o pasa nanga wan sma, a sma o kisi boskopu, den konfo taki nanga en, plus libisma o taki nanga en taki luku, hei, a manengre of a uma san yu e waka dape, a no wan bun sma. Ma son libisma abi wan sani ini den taki yu no man broko en, wi e kari en tranga yesi. Èn dan efu a balans no de tussen yu nanga konfo no de, dan yu o abi dati den sani disi o miti nanga yu. A no taki dati den konfo libi yu of du wan sani, den konfo wani meki yu, kon poti en so, wan les. Fu leri wan les taki yu no mus tranga yesi. Yu sabi toch? Maar a sani kroi, a no wan sani fu tego e tan, want soms mi e prakseri na tego a sani e tan. No. Son leisi a de so, a kroi kan broko uit ensrefi. Èn a kan de taki a sani san a sma du nanga yu, dati den famiri fu yu opo èn tyari yu go suku yepi. Son leisi kande srefi na yusrefi e lusu yusrefi. Want den man e taki, a puku taki, sonten sonten yu e tai yusrefi èn sonten sonten mi e lusu misrefi. Èn a sani de so taki te wan sma du yu so wan sani, a sma san du yu, no e prakseri san a e du, a e prakseri na san a wani. Want meeste geval, te wan sma e kroi wan tra libisama, a no taki a sma lobi a sma, son leisi a sma lobi a sma, ma son leisi moro furu a no dati. Moro furu na grontapu sani san a tra sma abi, a sma wani teki fu en. Èn daarom den e du den sani dati. Èn den sma san e du den sani dati, wan warskow mi o seni go gi unu, taki a de leki so leki te yu kiri wan sma, na a sem fasi efu yu kroi wan sma, want yu kiri a sma wan fasi, want a sma no man du noti srefi uit ensrefi moro, solanga yu no gi en opdracht. Dat betekent yu controle a sma, yu e du a sani. Ma yu sa du a ogri, no denki dati neks no psa nanga yu. Dati a tru, want a meeste sma san e kroi trawan, na omdati den wani meki a sma, den wani poti a sma ondro. In die zin van dati a sma mus yere ala sani san a trawan e taki. San de? A kan de taki na wan manengre du en, kan du en taki a wan umasma du en. Ma na yusrefi yu e du. San de? Na yusrefi yu e du, omdat op den duur, dati toch, yu no de breifi nanga yusrefi. Yu du wan kwai, yu du wan du di no bun, a no na en ai. Dan te sani miti yu, dan yu no bari. Bika o langa de yu e ontsnapu e luku taki yu e du anga wan sma wan kwai sani. Te op den duur, den srefi o opo a sma dati ai taki luku, a sma e du yu wan sani di no bun. Leki te wan sma kroi wan trawan, e poti a ondro, a sma no wani sabi noti moro fu a famiri, a no wani sabi noti. A soso enigste sani a wani sabi na fu a man noso a frow. Yu sabi, dus yu e poti a sma wan ondro, yu e vernietig a sma. Yu sabi toch. Dus a moro betre sani fu voorkom dati na fu yu nanga den bigisma fu yu de in balans, du san yu mus du, begi, no tyari yusrefi doti fasi, no, leki manengre, mi leki, sensi mi pikin, mi e wasi mi eigi ondrobruku. Bika sonten so sma takru, den kan teki yu krosi, den du ogri anga wan trawan, nanga den sani dati. Yu sabi toch, mi no wani go in details fa den sma e du en. Yu sabi, want den konfo de heri bun, èn den sori tra sei fu bun owktu. Yu sabi toch. Ma a yu mus tyari yusrefi tapu a juiste fasi nanga den bigiwan di e tyari yu. Yu sabi toch. Dus na dati fu voorkom dati, da yu abi fu du san yu mus du, yu no mus du were den sani. Oké, te sma abi omgang anga den tweede, anga den partner. Yu sabi toch. Sonten so den du wan lo sani san den srefi e tapu pasi gi den yeye. Yu sabi, den du omgang tapu wan verkeerde maniri. Den, kon taki so, den nyan puru. Yu sabi, dus yu e tapu pasi gi den, yu e doti yu eigi skin. Yu sabi. Mi breiti fa yu tyari a pisi. Yu e doti yu eigi skin. Èn te yu skin doti, dan sma kan du yu, ya. Mi breiti fa yu tyari a pisi. A omgang sani, want a kande wan lo sma no sabi fa wan sma kan kroi. Yu abi wan lo so fasi fa wan sma kan kroi yu. Sonten son sma e poti sani na den skin. Te yu go nanga sma na bedi, a sani san a sma poti na en skin e kai yu. A trawan de den kan poti ini nyan. Trawan de den kan gi wan saka nisa. Trawan de den kan seki yu anu. Trawan de den kan wasi yu, taigi taki den o wasi yu wan gewoon watra, ma ini a heri watra san den wasi yu, a kroi den e kroi yu. Den tyari yu go na wan bonuman, den meki afspraak anga a bonuman, te a bonuman luku soso, so wi o du soso anga a sma. Èn a bonuman e wasi yu. Te a wasi yu, e fergiti ala sani san de ini ede, san yu mus si, yu famiri, ala sani yu e fergiti. Yu e kon suf, ala sortu fasi. Èn fu puru wan kroi, mi no leri sma, dya mi tapu a station disi, mi no leri sma no wan sani. Ma mi kan taki en, a no wan bigi sani fu puru kroi. A no wan hebi sani, a wan pikin sani. A fu yu go feni wan obiaman, of yu kan go srefi na yu mma, efu yu abi mma, Yu kan go na yu mma èn yu mma, den fosten sma sabi precies san den mus du fu broko wan kroi. Daarom mi e taigi den umasma disi altijd, taki nanga yu mma, aksi en den sani disi, fa yu kan broko wan kroi. Efu wan sma kroi wan pikin fu yu, fa yu kan du. Mi e seni un go omdati a station disi no e leri sma noti abra waswatra anga meki wiri, meki sani, no, no, un no e du den sani dati. Maar bigisma de san de ete, san sabi den sani disi, san kan broko den sani dati, un go aksi èn un o feni yepi efu sowan sani psa. Son leisi na fu lon go na wan bonuman. Want bigisma abi den eigi koni san den ben tyari, den abi fu tego tego. Yu sabi toch. Èn di den man san e kroi sma, den umasma nanga den manengre, mi wani taigi unu taki a pai san yu o kisi o de dobel, dobel, dobel. Èn un mus luku bun, want a sma san yu kroi, a sma kisi ensrefi. Ma mi e taigi den taki te yu kisi srefi, no du a sem sani san a sma du, no du yu anu. Just bari heru gi a sma. Yu sabi toch, want efu yu go doti yu anu, dan yu e tron leki a sma san du yu ogri. Daarom no teki frantwortu tapu yusrefi, srefi, srefi. Yep. Dati a tru, want te yu du wan sma ogri, dan yu no kisi yu pai. Yu abi pikin, den pikin srefi o kon ondrofeni a pai san yu ben pai. Yu sabi, dus a pai dati, a pai san yu ben kisi no e gwe. Yu sabi, dus na yusrefi yu e du. Yu e du yusrefi, yu e du yu pikin, yu e du a wan san yu lobi moro tranga. Yu sabi, want na dati o firi foti. Yu sabi toch. Ma te yu tyari yusrefi ini balans nanga den bun konfo, dan efu wan sma tyari yu go na wan presi taki yu mus go wasi wan watra, dan te yu e go, a no yu e go. Yu sabi toch, dan wan sani, wan yeye mus fu bari kon taki luku, kon gwe, want a watra san yu o wasi, a no wan bun watra fu wasi. Yu sabi toch. Dan den sma kan tapu yu ai, ma den ai, no wan sma no kan tapu. Yu sabi toch. Dus efu yu tyari yusrefi na fasi di fiti, efu yu tyari yusrefi na fasi di fiti, dan sani kan du yu, mi no taki taki den no kan du yu. Yu sabi, ma den yeye srefi e tnapu nanga yu taki sowan sani no miti yu. Brada Kino. Un kan arki wan moi poku gi den sma. Oh, ya, zeker, zeker. Ya, Paraman. Dus tu wan moi Paraman poku, san e fiti ala sei fu grontapu. Yu sabi taki lai den poku. Ah, bon. Dus poti wan moi poku fu arki. Ya, ah, bon. Malumbe, malumbe, ya, ya. Malumbe, malumbe, ya, ya, malumbe. Malumbe. Malumbe, ya, ya. Malumbe, malumbe. Malumbe, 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 ya, ya, malumbe. Malumbe. Malumbe, ya, ya. Malumbe, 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 luwangu, malumbe, ya, ya. Malumbe, malumbe, ya, ya. Malumbe, malumbe, ya, ya. Malumbe, malumbe, ya, ya. Malumbe, luwangu, malumbe, ya, ya. Malumbe, malumbe, ya, ya. Malumbe, malumbe, ya, ya. Malumbe, malumbe. Kimana, eh. Kimana, we go a Kimana. Boy Kimana, we go a Kimana, oh. Kimana, we go a Kimana. Boy Kimana, we go a Kimana, eh. Kimana, we go a Kimana. Boy Kimana, we go a Kimana, oh. Kimana, we go a Kimana. Boy Kimana, we go a Kimana, eh. Kimana, we go a Kimana. Bumba ye, un boy un sabi lobi. A bumba yo, un boy un sabi lobi, un boy sabi lobi. Lobi, un sabi lobi. Un boy un sabi lobi. Un sabi lobi. Cha, cha, cha. A cha, cha, cha. A cha lobi, un boy sabi lobi. Aluwan un sabi lobi. Boy, un boy un sabi lobi. Boy, aluwan un sabi lobi. Boy, un boy un sabi lobi. Cha, cha, cha. Cha, cha, cha. Cha lobi, un boy sabi lobi. Boy, aluwan un sabi lobi. Un boy un sabi lobi. Aluwan un sabi lobi. Un boy un sabi lobi. Aluwan un sabi lobi. Un boy un sabi lobi. Ya, mensen, dan mi de baka. Ini a sani wan pikin storing ben de even, maar mi de baka live, you know. En maar ala sani de bun, yu sabi toch. Maar mi o plei ete wan poku go doro even fu fiksi a probleem disi even wan paar minuten, dan wi e kon direct baka. Sofia banda o, teba mi Gado, mi Masra suma pikin o. Yeah. Sofia banda, mi Gado, mi Masra suma pikin o. Isri sofo, teba mi Gado, mi Masra suma pikin o. Yeah. Sofia banda, mi Gado, mi Masra suma pikin o. Isri sofo, mi Gado, mi Masra suma pikin o. Ja, mensen, we zijn terug. Dan brada Kenneth wani taki abra fa sma kan verwijder fu kisi kroi. Brada Kenneth, go ahead. Yeah, mi ben wan man no sabi, man. Yu sabi toch, maar leki wan sani mi sabi, mi sabi taki den yeye, te den taki takru maniri, mi no man dresi. Ma te wan sani de, wan yeye sani, dan un kan dresi en. Winsi fa a hebi, winsi a pepe pepe nomo, fa a de na monti yere wan. Dus yu mus tyari yusrefi na a fasi fa yu mus de. Fu te yu kisi a wasi sabi wasi fu puru bruse na yu tapu, fu yu kan de na fasi tapu san yu mus de, fu yu nanga den yeye de ini balans. Den yeye no man wasi takru maniri. Yu sabi, na yu mus denki tra fasi, yu mus kenki yu manier van denken, yu manier van doen. Yu sabi, fu yu kan de na fasi tapu san yu mus de. Yu sabi, dan yepi e kon. Yepi e kon, yepi mus fu kon. A mama fu a doti sa yere nomo. Yu sabi toch. A nana sa yere nomo, a nana sa langa wan anu gi nomo. Yu sabi toch. Ma te yu e tan yu don don du, dan a so sani o tan miti. A sa de. Sabi. Taki tru. A sa de, brada Sino. Ye, a sa de, yu taki en fala bun, yu sabi toch. Want yu sabi a sani, a sani toch. Son libisma, te mi e taki, mi e taki ala tu sei, manengre nanga uma. Son leisi den abi wan fasi, te den feni wan sma, dan den poti den bribi ini a sma, kon un taki den poti den heri libi ini a sma anu. Èn son leisi den sma ben ferlangen tapu wan sani, èn dan den feni wan man of den feni wan uma, èn den denki taki, ai, disi na a man, disi na a uma san mi feni. Èn den poti den bribi tapu a manengre èn a san a man di e du of a uma disi e du. Te a man si a tori dati psa, dan a man sabi taki, ei, èn efu a sma abi moni of a abi grontapu sani, yu sabi toch, a sma skoro, a sma abi ala sani san a sma mus abi, yu sabi toch. A dati. Èn a manengre disi of a umasma disi na noti noti, e struggle ini a libi fu en, dan o meki misbruik fu en. Ma o meki misbruik fu en tapu wan heel andere manier, in plaats a meki a sani go gewoon, ma o go over ensrefi, en no denki taki, ei, wakti, mi a na, mi no kan du den sani dati, want efu mi du den sani dati, mi o kisi strafu. Ma den sma disi, den no e denki a sani dati, den denki a moment dati taki, ei, mi wani dati, mi o controle dati. Yu sabi toch? Dan san den du, den o suku wan fasi, wan maniri, efu den si taki a maniri san den abi no man controle a sma, of a manengre, dan den o go abra tapu moro hebi sani fu go kroi a sma disi. Èn a sma disi no. A dati. Ya, èn a sma disi no e denki na fa, want a e prakseri, ei, mi feni moi boi, mi feni moi uma. Yu sabi toch, no wan sma no abi taigi mi noti, mi o tyari a disi. Yu sabi toch? Dan winsi wan sma bari a sma of bari a manengre disi, dan a libisma disi no arki. Na leki te mi o gi wan voorbeeld, den sma san de abrasei, abra watra, den de na Sranan, dan wan sma Sranan taki, ei, mi o go na Holland, mi wani go na Holland. Ma a sma san e tan na Holland taigi a sma taki, luku no, yu no mus kon, want Holland no bun, Holland weri. Dan a sma no o prakseri taki, ei, yongu, a sma no wani meki mi go feni mi geluk, yongu. No, a sma no wani meki mi geluk, man, a sma e taigi mi wan lawlaw sani, yu sabi toch, toch mi o gwe. Dan a sma doro, dan a sma e si a tackle san miti en dape. Èn na sem sani fu a libisma disi, en no e si san trawan e taigi en taki, luku, a tori dape a no wan bun tori. No go, yu o faya. A sma disi de so, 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 so. Want luku, grontapu pikin. Bijna ala sma sabi ala sma. Yu sabi toch? Èn den ogri sama, den no de furu, yu kan piki den, yu sabi toch? Èn sma sabi den. Sma sabi pe, ei, no go na a bonuman disi, a bonuman disi de so. Ei, luku a sma dati, a sma disi de so. Luku a man dati, a man disi e wroko dape. Luku a man dati, a man disi na wan basi fu dape. Dan den man disi san e du den sani disi, den sma disi san e du den sani disi, sma sabi den. Èn dan yu san e go moksi anga a sma disi, sma o bari. Ma yu o denki taki no, den sma no wani meki mi feni mi lobi, of den sma e dyarusu, den sma di so, den sma di dati. Ma na leki fa a brada Kenneth taki toch, te yu no abi a balans tussen yu nanga den konfo, dan den sani di o psa nanga yu. Dan yu ai e bruya. Dati a tru, den taki grontapu switi, ma tifi e beti. Yu sabi toch. Èn te a beti so, yu o firi taki man piri a yu beti, terwijl a no man piri a yu beti. Yu sabi toch. A sa de. Leki grontapu tranga, yu sabi srefi dyaso pe wi e tan a tranga, ini wan kondre a tranga, èn ini wan sani abi wan oplossing. A no a fasi fa bun furu sma e suku en a oplossing dati. Fu go suku wan sma san abi moni of a no abi srefi, dan yu o go diki na en saka fu kroi en pe yu kan feni. Yu sabi toch, want op den duur kande yu feni, ma yu no o nyan en switi fasi. Srefsrefi, bra. Yu sabi toch. Want iniwan sani san yu no du bun na wan sondu. Yu sabi toch, na wan sondu na ai fu Anana. Yu sabi toch, dan 99% kan de fu yu. Ma te Anana taki so fara, no moro, dan na so fara, dan yu no man feni moro. Yu sabi, ma dan a skowru bigin kuku yu sei di yu de teki. Yu sabi, yu e teki nanga tranga anu. Yu sabi toch. Dati te sani miti, dan yu o aksi taki, wat heb ik gedaan? Yu sabi, ma yu figiti a fasi di yu teki, a pasi di yu teki fu kon ini san yu ben wani abi. Yu sabi, manengre nanga uma, yu sabi, e du en, a no wan sei nomo. No, ala tu. Yu sabi, te den si wan umasma moni, yongu, mi o ankra dya, mi no lusu a disi. Yu sabi, suku teki a sma dati nanga tranga. Yu sabi toch. En dan sani no waka bun gi. No, srefsrefi. Yu sabi toch. A no waka bun gi, want Anana no lobi so. No, srefsrefi. Dati meki sensi un bigin altijd mi e hamer taki a lespeki san yu abi gi yusrefi, moet je ook voor je medemens hebben. Yu sabi toch. Efu a sma no lobi yu, a sma no lobi yu. San na fu a sma, na fu a sma, no fu yu. Yu sabi. Libi a sma na en sani, yu sabi toch. Te wan dei, wan dei, Anana e sorgu fu ala en pikin abi. Ma kande yu yuru no doro ete, yu no feni ete, no wan dei yu o feni. Ma no suku fu teki en nanga tranga fasi. Want na soso sani yu e piri gi yusrefi. Yu sabi, want iniwan sani san yu e piri gi yusrefi, yu o pai. Yu sabi, yu o pai, yu no pai ede, yu no e wisi dati gi no wan libisma, no wan meti. Yu sabi, noiti mi e wisi wan sani gi sowan sma. Yu sabi, ma a karma na wan moeilijk sani. San san yu e wisi gi wan sma, of san san yu e teki fu wan sma san no fu yu, op den duur yu o pai fu yu sondu. Yu sabi. Dus te yu no abi, yu no abi, Anana o gi wan langa anu, wan langa anu. Yu sabi. Ma san, go taki, mi arki. Anana o gi wan langa anu, mi brada. Yu sabi, a wan sma di no abi en breed. Yu sabi, kande yu de ini wan moeilijk situatie. Ma tan begi nomo. Tan begi den yeye san yu abi fu mama sei anga papa sei. Dan yusrefi sa si taki kande yu no feni san yu ben wani. Ma toch wan doro sa opo nomo fu yu kan feni go miti san yu ben verlangen. Iniwan sma abi verlangen, mi ook tu dyaso abi verlangen. Sa de. Te a yuru doro, dan Anana srefi o langa wan anu gi. Tere nenu nenu, tere nenu, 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 tere nenu nenu, tere nenu. Tere nenu nenu, tere nenu, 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 tere nenu nenu, tere nenu. Ayo. Sa de, grani, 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 brada Kenneth. Grani, yu na bigi sanga man. Den firi singi a singi disi. No, sorry yere, mi brada, ma mi ben firi singi a singi disi. Iya, mi brada. Iya man, tangi fu dati, tangi fu nangi, tangi den bigiwan san gi krakti a koni fu singi na poku disi, bika a mus ben singi tide tapu a station disi. Disi na Radio Goya Konfo met Kenneth Riedewald en Gino Vient. A e kon live unu kamera doro, ini un oso, ini un wagi pe un de. Mi e taki Kenneth, grantangi. Wi e kon live, wan no sabi man. Srefsrefi. Wan no sabi man. Un no e du wonder. Nee, helemaal niet. Un no sabi noti. Mi no sabi noti. Ma san mi bigisma leri mi, na dati wi e tyari kon gi den sma san e arki a programa disi. Fu den kan abi wan moro leti a tapu den pasi pe den waka fu koloku miti den a tapu den pasi. A sa de. Want winsi fa mi de dyaso, mi srefi e meki fowtu. Sma libisma. A sa de. Yu sabi, ma te yu e leri, yu e leri, yu e leri, bika a dati un kon a grontapu. A sa de, a sa de. Dan a e waka moro betre gi yu. A no so, brada Kino? Ya, a sa de, a sa de, brada Kenneth. Yu sabi toch. A sani de, yu e leri ala dei, yu e leri wan sani. No wan sma no sabi ala sani. Mi wani taigi unu dya fu dya uit taki, no meki wan bonuman taigi yu taki a sabi ala sani, a kan du ala sani. Nee, ala dei na leri e leri. Èn a san a obia wani sori en, a obia e sori en. Te a obia no wani sori en, a no wani sori en, a no sori en noti. Yu sabi toch. Na leki brada Kenneth taki, a heri libi, a heri switi fu a libi disi, na de wan anga den konfo fu yu, dan den sani, problema kan de, no miti yu, te a mus miti yu, want den bigisma fu yu o wai den sani disi we. Want, dati. Want, leki fa den taki, als je je doel bereikt, dan zal je de meester voor je zien. Yu sabi, maar als je niet probeert, dan ga je de meester niet zien. Yu sabi toch? Dus na yu mus tyari yusrefi tapu a pasi, tapu a juiste pasi. Libi bun nanga yusrefi, lespeki yusrefi. Lespeki wan trawan, leki fa wan trawan wani, yu wani wan trawan lespeki yu. Yu sabi toch? Dati na eigenlijk a libi. Lespeki, lobi. Dati na eigenlijk a libi na tapu a grontapu disi. Ma te un kon opo ai, yu e kon bigi, dan wi e si sani helemaal tra fasi. Grontapu sani. Èn grontapu sani e meki un breni. Te yu abi, yu abi, yu e kisi, yu e kisi, yu no sabi fa yu e kisi. Ma op den duur yu e taki, san psa? Yu no ben de ini balans nanga yusrefi. Yu sabi toch. Ma te yu de ini balans nanga den bigiwan, den granwan fu yu, den wan di e tyari yu. Wi si dati dorosei kondre. Dorosei kondre bigisma de ook tu, den alamala dati e luku. Yu sabi. Teki yu krabasi, taigi grantangi, te yu e begi te mamanten, begi gi iniwan sma grontapu. A no trobi sortu kuluru den de. Ma begi gi ala sma, ala sikiwan, ala den wan di de a sari. Ala den wan di e sukkel sukkel, kande yu no man yepi. Ma te yu e begi, dan yu e begi gi den alamala. Yu sabi. Dus ala sani e kon baka tapu lespeki. Èn efu yu no abi lespeki gi yusrefi, dan yu no man abi lespeki gi wan trawan, lati tan den bigisma leki yu. A sa de, Kenneth, a sa de, brada Kenneth. Want den taki winsi sama no e gi yu lespeki, ma yu leki libisama gi lespeki. No wakti tapu lespeki fu trawan. Yu, yu denki yu, mi mus gi lespeki. Èn dati na moro belangrijk sani. Want te yu no e gi lespeki gi trawan, dan yu no abi lespeki gi no wan sma. Gi en nana. Wan trawan no kan gi lespeki te yu no gi wan trawan lespeki. Fa yu o kisi lespeki? Te yu de fesi wan begi, noso yu e du wan sani. Iniwan sani san yu abi tapu yu ati di no bun. A koko no taki a basi, ma a man san de fesi a wroko o taigi taki luku, efu yu anga wan sma trobi, poti mofo, go taki anga en fosi. Yu sabi, yu no abi begi pardon, ma kon go taki a tori, fu a tori broko fu yu kan go du yu sani. Yu sabi, e kon deri baka tapu lespeki. Yu sabi, lespeki na wan prenspari sani, lespeki yu no e leri na ini skoro. Yu sabi toch. Yu e gro kon nanga en. Efu yu bigi kba, yu abi en of yu no abi en. Efu yu no abi en, dan mi no sabi. Yu sabi, ma lespeki mus de. Yu sabi toch. Te yu abi lespeki, dan ala sani o waka moro betre gi yu nanga yu famiri. A sa de, a sa de. Want no kan de taki, leki fa brada Kenneth taki, hè? Taki, a obiaman o taigi taki, efu yu abi trobi anga wan sma, kon meki en bun. Na leki te yu no e taki anga yu brada of yu no e taki anga yu sisa, dan yu abi tu skin tori. Yu mus go poti den konfo na fa, of meki wan obiaman leri fa yu mus libi nanga den konfo. Efu yu no de tru nanga yusrefi, dan a tori san yu o du no waka. Want yu no kan abi trobi anga yu brada of yu sisa of yu mama. Yu no e taki anga den, yu no e taki anga oom George, yu no e taki anga oom George of oom Jimmy. Dan a tori fu yu no go, bika a wroko san yu e du na famiri sani. Mi o taki wan tori dya, ini a tori disi, want son leisi, te sma e kisi konfo, èn te sma e kisi obia, prakseri taki den sani na fu den. No, a no de so. Na famiri sani. Na famiri sani. Den teki yu skin fu bari tapu yu, ma a no yu abi den, a no fu yu srefsrefi. Na famiri konfo, famiri obia. Ma sonten yu kan si taki obiaman taki a mi sani. Yu sabi toch, den e prei bigi. Yu sabi toch, abi so bigi taki. Omdat zij de, den no de anga densrefi bun. Want obia, konfo a no fu yu, na famiri sani. A dati mi wani tyari kon na fesi tu, fu taigi unu, den obiaman, anga sma san e pe konfo e bari na den tapu, taki, konfo a no fu yu, obia a no fu yu, a famiri sani. Maar efu yu go bai, dan a fu yu, dan wi e kari en kunu. Yu sabi toch. Efu yu go bai konfo, èn yu go bai obia, dan a fu yu, dan a no famiri sani. A no so, brada Kenny? Taigi mi efu mi leti. Te yu go bai, dan no, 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 den taki a wan bai sani. Yu sabi, a no wan sani san a nana seni yu kon a grontapu fu kon yu bij tapu a grontapu disi pe wi e libi. Dus efu yu go bai, of yu go bai yu pikin batra, of yu go du yu sani, yu sabi, a no wan bai sani. Yu sabi toch. A de helemaal anders. Ya, ma san mi e taki, taki den sma san konfo e bari na den tapu, anga den obia san e bari na den tapu, a verschil tussen bai nanga kisi de veranderd. Den wan san abi pranasi sani, na pranasi sani, a no fu den. Ma den wan san go bai, dati a fu den. Ya, dati a tru. A sa de. A sa de, mi brada. Tra pasi no de. Yu sabi toch. Tra pasi no de srefsrefi. Srefsrefi. No. Go ahead. Want mi no e bribi ini bai sani, yu sabi, ini den sani san a nana seni mi kon a grontapu. Yu sabi, mi si den e bari a yu tapu, want a no alamala e bari, a no alamala e du. Yu sabi toch. Ma den wan san a nana seni kon gi yu, nanga den dati yu mu wroko. Yu sabi toch. Nanga den dati yu mu wroko. Yu no kan go suku tra sani fu tra sani san no fu yu. Yu sabi toch. Dan wi o go doro nanga a kroitori. Mi tyari mi wan taigi den sma taki luku, no teki a sani disi lawlaw. Luku den famiri fu yu bun. En ala tekenen fu wan kroi de heel gemakkelijk tu si. Yu sabi toch. En den sma san e du den sani dati, efu yu sabi wan sma san e du den sani disi, bari brada, bari sisa, bari neef, bari omu, taki luku, a sma, sowan sma, sowan sma de bezig anga den sani dati. No moksi anga sowan sma. Ma no hori en gi yusrefi, want efu yu hori en gi yusrefi, dan a no bun. Ma son leisi winsi bari sma fu no go du, sma toch e go du bika tranga yesi. Omdat dati te winsi si sowan sani, yu go piki a sma taki, ei, mi denki sowan tori, sowan tori. A sma no man arki yu. Yu sabi, a sma de ini a kroi kaba. Yu sabi, a problem yu o diki moro gi yusrefi, kande a sma kosi no hel. Yu sabi toch. Ma fasi de, yu sabi, san fa yu kan drai ala sani poti baka leki fa a ben de fosi. Yu sabi toch. Ma efu yu go taigi a sma taki luku, ei, mi denki sowan tori, sowan tori, dan yu e suku problem gi yusrefi. Nee, san mi e taki toch. San mi e taki toch. Efu yu sabi wan sma san no hook up ete anga sowan sma, èn yu sabi wan sma san e du den tori dati, dan mi e bedoel dati bari en sani, bari en brada, brada, sisa fu en anga omu, na tanta, suma, taki, ei, te yu si wan sma, sowan sma, no go dyugudyugu anga a sma dati, want a sma na soso sowan fasi. Yu sabi toch? Dati, ya, leti. Yu sabi, fu vermijd of fu voorkom taki sowan sani miti a sma dati. Yu sabi toch, yu kan gi en wan pingi. Yu sabi toch. Ma wi libisma, efu den poti a den ede taki a den wani du dati toch, dati den o du. Yu sabi. Dus eigenlijk, no, A moeilijk pikinso, mi e begrijp. Yu sabi toch. Maar mi e taki, leki mi piki kba, tyari srefi tapu a juiste fasi. Yu sabi. En dan leki den sma san e go a kerki. Den taki te yu teki a Masra leki a fesiman, dan Masra srefi o seni yu wan manengre of wan uma. Te yu poti den konfo a fesi fu yu nanga den de in balans, dan den srefi o pasi gi yu ape na juiste sma. Yu srefi, ik word op hetzelfde neer volgens mij. Of niet? Ja, tuurlijk. Ik ben go tapu a sem sani. You know. Maar a tori disi a gevaarlijk moeilijk sani, want son leisi yu kan de voorzichtig en son leisi yu kan de weinig voorzichtig. Maar disi na eye-opening fu meki sma sabi san a heri tori disi de tapu na a kroi tori disi. Want son leisi son sani mus fu pasa. Winsi wi wani verwijderen son leisi, son leisi a mus sa fu opo sowan sma ai. Yu sabi toch, want kande a fasi fa a sma e libi, no e libi na fa, dan son leisi a nana tata wani meki den sma disi ai opo tapu wan fasi san a nana kande no wani, ma kande disi na enigste fasi san a sma ai kan kon opo fu leri a sma taki a fasi fa a mus libi anga libisama. Dati a tru, dati a tru, yu a leti na a pisi dati. Yu a leti, brada Kino. Want yu sabi toch, sonten son sani mus fu miti fu yu kan leri taki sowan sani a no wan bun sani. Yu sabi toch. Ya, dati a leti, mi de eens anga yu, brada. Mi de eens anga yu 100%. A no taki taki a na wan strafu, a no wan strafu srefsrefi. Sma o prakseri taki, ei, sanede a nana e strafu mi? Yu sabi toch, a nana no lobi mi. No, a no so a de. Son leisi wan libisma mus leri a tra fasi fu den ai opo. Yu sabi toch. Anders den no leri. Winsi suma sori den, winsi suma taigi den, den no arki. Ma te a nana taki, teki a frantwortu na en tapu, dan a sma o leri. Want a sma o si taki no, disi a wan bigi leri mi kisi, èn a sani disi noiti o pasa nanga mi. Èn dan den o go luku ini densrefi taki, ei, a fasi fa mi ben libi, mi no libi so moro. Yu sabi toch, a so a tori disi don. Dan, brada Kino, mi o drai a poku even. Dan, ya, mi brada. Den teki mi bote, den teki mi paro, den teki mi bote, den teki mi paro. Na fu mi wan bote mi si na mai koko. Na fu mi wan pari mi si na mai koko. Ero kamaluwa dyenje. Den teki mi boto, den teki mi pare. Ero kamaluwa dyenje. Tye, na fu mi wan boto mi si na mai koko. Ero kamaluwa dyenje. Tye, den teki mi boto te na Paraliba. Ero kamaluwa dyenje. Tye, na fu mi wan boto mi si na mai koko. Ero kamaluwa dyenje. Tye, teki mi boto te na Paraliba. Ero kamaluwa dyenje. Tye, na fu mi wan boto mi si na mai koko. Ero kamaluwa dyenje. Den teki mi bote, den teki mi paro. Den teki mi boto, den teki Ayo pirisiri more. Baya den di no wani fu mi pirisiri moro. Baya pirisiri more. Baya den di no wani fu mi pirisiri moro. Tide mi du den bun. Toku den wani kiri mi. Pirisiri moro. Mi man no wani fu mi pirisiri moro. Ye, tide mi du den bun. Toku den wani kiri mi. Pirisiri moro. Mi man no wani fu mi pirisiri moro. Ayo pirisiri more. Baya den di no wani fu mi pirisiri moro. Baya pirisiri more. Baya den di no wani fu mi pirisiri moro. Tide mi du den bun. Toku den wani kiri mi. Pirisiri moro. Nanga den blaka den. Mi man no wani fu mi pirisiri moro. Tide mi du den bun. Toku den wani kiri mi. Pirisiri moro. Nanga den blaka den. Mi man no wani fu mi pirisiri moro. Ayo pirisiri moro. Baya den di no wani fu mi pirisiri more. Baya pirisiri moro. Baya mi man no wani fu mi pirisiri moro. Tide mi du den bun. Toku den wani kiri mi. Pirisiri moro. Nanga den blaka den. Mi man no wani fu mi pirisiri moro. Ayo, tide mi du den bun. Toku den wani kiri mi. Pirisiri moro. Mi man no wani fu mi pirisiri moro. Se moro negi se moro. Se moro negi se moro. Onegi de na mama ya na sa de moro de moro. Se moro negi se moro. Se ma negi se moro negi se more. Se moro negi se moro. Onegi de na papa na mo de sa de moro de moro. Se moro negi se moro. Negi de na ya na sa de moro negi. Se moro negi se moro. Se ma negi se moro negi se more. Se moro negi se moro. Se negi sara maka na sa de moro de moro. Se moro negi se moro. Negi de na papa na mo ma sa de more. Se moro negi se moro. Se ma negi se moro. Negi se moro. Tata fa buso mama wan dei. Wan dei, wan dei. O mi tata fa buso mama wan dei. O mi tata fa busi, mi ta puku fa buse. Mama wan dei, mi tata fa buso, mama wan dei. Mi ta puku fa busi, mi tata fa buse. Mama wan dei, mi tata fa buso, mama wan dei. O mi tata fa busi, mi ta puku fa buse. Mama wan dei, mi tata fa buso, mama wan dei. Mi tata fa busi, mi ta puku fa buse. Mama wan dei, mi tata fa buso, mama wan dei. Mi tina tata fa busi, mi ta puku fa buse. Mama wan dei, mi tata fa buso, mama wan dei. Mi tata fa busi, mi ta puku fa buse. Ye mi Gado, mi tata fa busi, mi ta puku fa buse. Ye mi tata fa busi, mi ta puku fa buse. Kondre, Kuba. Sama fu bose kondre, we dawo. soso boto ya mama. Hey. Mama yu o sa tan baka. Srana kondre tan baka baya. Hey. Ai bosi enseefi tan baka. Oh, oh, mi bifo lenge. Love message tan baka baya. Ma wan kankama, ma no soso boto kankama, ma no soso boto ya mama. Hey! Den fans fu mi tan baka. Mi seefi na man fu winta ye. Hey! Mi seefi na ogii sali ye mama. Holland kondre tan baka. Amsterdam, Rotterdam. Ai mi na wan kankama nenge ya. E man di mi kon ya mi no si den. A di mi kon ya mi no si den. A puku di mi kon ya mi no si den. E man di mi kon ya mi no si den obiaman. A di mi kon ya mi no si den puku nenge. E man di mi kon ya mi no si den. Leisi nengre, puku nengre, yebi nengre, amafu nengre, isi nengre, yebi nengre, apuku nengre, amasi nengre, isi nengre, amafu nengre, isi nengre boi, mafu nengre, apuku nengre, isi nengre, yebi nengre, apuku nengre, apuku nengre, isi nengre, isi nengre, ayebi nengre, apuku nengre, isi nengre boi, amafu nengre. Mi nangra mu koti mi nangra o. Mi nangra mu koti mi nangra e. Mi nangra mu koti mi nangra. Te koti mi nangra mu go lasi mi kondee. Te ma mi nangra mu koti mi nangra o gi o nenge. Mi nangra mu koti mi nangra o. Mi nangra mu koti mi nangra. Te koti mi nangra mu go lasi mi koni mi ati bi o pure na mi ati. Mi ate pure a puro. Mi ati mi ato puro pure. Mi ati boi na mi ati te pure a pure a pure mama pure. Na mi ati mi ate mi ati boi mi ato pure. Mi ati a mi ato pure pure. Te polo polo gi den, kon polo polo gi den. Te buku na busa e kai polo polo gi den. Te polo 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 gi den. Te polo yu mu polo te boi ka polo polo gi den. Te masi na musa e kai polo polo gi den. Te ma yu mu polo. Te kon polo boi. Te yu polo. Te ma yu mu polo. Te u kon polo. Alo, kondre. O pole. Ode no mo polo. E pole. Mama no mo polo ba. Polo. Te na mo no mo polo. Polo tide. Oh, yeah, yeah, yeah. Te mama yu mu polo boi. Te mama kon polo. Te bose kon polo te. Te ma yu mu polo. Te mama kon polo boi. Olo yu mu polo. Te u kon polo ye. Gadu a fesi, obi a baka. Ja mensen, ja mensen, we zijn terug. Dit is na Radio Goya Konfo met Kenneth Riedewald en Gino Vient. Mi wani taki fu dya uit, mi wani taki a brada Kenneth Riedewald wan bigi grantangi fu dya uit, dati a bel kon baka tide fu yepi gi a program disi, Un Konfo na wi sani. Mi howpu dati san un taki tide tapu a station dati opo wantu sma ai. Èn den teki wan pikin san un tyari kon na fesi. Efu a de taki den abi wan sani san den wani sabi, san wi kan piki den ini, dan un kan seni wan email of un kan check mi tapu a Facebook page of un kan contact brada Kenneth tu tapu en Facebook page of un kan check mi tapu Instagram of tapu Twitter. Èn efu un abi wan sani san un wani dati un taki tapu a program disi, dan un kan seni en tu. A no taki un sabi ala sani, ma un sa du ala sani ini un efu man kisi en san un aksi unu. Brada Kenneth, mi wani taigi grantangi, èn fu a dei tide mi wani bari bigisma fu yu wan bigi odi èn taki den grantangi dati den gi a ten fu kon yepi mi ini a program disi. Mi taki fala grantangi èn mi gi a wortu. Mi taigi grantangi, brada Kino, leki san mi taki, a no na leri un de, ma den poku poti mi yere. Mi ben sidon dyaso, mi e polo, yu sabi toch, mi ben de ini a sfeer èn leki fa den taki dya, that's what it's all about. Yu sabi toch, niet. Èn mi hopu taki un teki wan sani ini a taki san un ben taki. Maar is altijd goed fu yu no teki direct san yu e arki. Yu sabi, tra station de ook tu. Yu sabi, den taki bun, bun, bun sani. Yu sabi toch, leki Radio Boskopu. Yu sabi toch. Dus, ma efu yu man teki wan sani mee, yu sabi, dan toch mi breiti. Ya toch. Ma fosi mi gwe, mi bari odi so, taki, Yu de na topu ede, basi senta yoi. Yu de na topu ede, basi senta kari mi o kambia o, kama bia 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 e, wansi mi dede, mi e go kanta abra liba o. Yu de na topu ede, basi senta mi. Yu de na topu ede, tide basi senta kari mi o kama bia o, kama bia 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 e, wansi mi dede, mi e go kanta abra liba, wansi mi dede, mi e go kanta abra liba e. Ala lespeki na ala den granwan fu unu di de na tra sei, den wan san de dya, yu sabi, soso lespeki, soso grani, bika efu den no ben de, dan un no ben de tide. Èn mi e taigi den grantangi nanga ala lespeki nanga ala sakafasi, èn mi e taigi yu grantangi tu, yu gi mi a okasi fu mi kan kon ini a, yu ben kan taki na konkrutei direct tu na den sma san e arki. Mi taigi yu grantangi èn mi hopu taki a programa fu yu disi na wan succes. Èn mi hopu taki bun furu sma sa kon arki a programa disi san un abi. Yu sabi, na wan bun programa. Yu sabi, un no sabi bun furu leki tra sma, ma toch, yu sabi, efu un alamala e wroko fu un alamala hori a kultura hei, yu sabi, na wan falek bun sani. Yu sabi toch? Dus dati mi wani taigi grantangi, mi wani taigi grantangi na iniwan sma, iniwan sma de siki, mi hopu taki den firi moro betre gawgaw. Iniwan sma di no ben leri sabi densrefi, opo densrefi na fesi, fu ala sani waka bun gi den. Mi hopu taki den Teki wan sani mee, lespeki yusrefi, lespeki wan trawan. Winsi a trawan moro pikin, moro yu, lespeki a trawan. Yu sabi, dan ala sani sa waka moro betre gi yu. Ala sani e bigin na ini a famiri srefi, fosi go a dorosei, lespeki den sma nanga san yu e libi. Mi wani taki un grantangi, a na a fesi pe wan maki wan po. Èn mi taki un grantangi, ala lespeki. A bun, grantangi fu den wortu fu yu, brada Kenneth. Èn mi teki ala sani mee san yu taki. Èn mi e winsi yu wan bun dei tide go doro anga den famiri fu yu. Grantangi. So, famiriman, brada, sisa, mati, wi alamala. Fu dyaso mi e bari un alamala wan bigi odi pe un de. Efu un de na oso, efu un de ini wagi, un de na busi, un de na tapu a liba, efu un de ini wan plane. Pe un de, mi e bari un alamala wan bigi odi. Èn mi e taki un grantangi di un kon arki na Radio Guya Konfo. Èn mi e bari odi gi ala Paraman, Koroman, Nikerman, Kawnaman, Saramakaman, Tapuseiman, ala presi san mi no kari, mi e bari un alamala bigi odi. Mi e taki den wan san siki, mi e winsi un alamala beterschap. Den wan san sari, mi e gi un alamala wan condoleance. Den wan san prisiri tide, den wan tapu bigi yari tide, mi e winsi un ala prisiri. Èn un hori unsrefi na wan, èn un tan bribi ini a kulturu disi, bika na leki fa mi taki, na wi sani, a no no wan sma sani. A no trobi efu yu dungru kleur yu abi, efu yu a lekti kleur of san, solanga yu sabi yu afo afo komopo Afrika kon, yu na konfo sma. Dan so wi e bari odi fu dya uit. Brada Kenneth, mi taki grantangi baka. Grantangi. Ala den sma in New York ook tu, want den dyaso ook e arki. Oh, ya, ya. Wi abi bari den odi tu, yu sabi toch. Ya, ya, bari ala sma san de ini a United States of America. Mi e bari den alamala wan big up, wan odi, èn un hori unsrefi. Dan mi e abra go na wan moi poku. Gongo sa ye, obia nenge pe u de. Gongo sa ye, obia nenge pe u de. Mi woyo siba o, mi woyo se, obia nenge kankan so. Gongo sa ye, obia nenge pe u de. Gongo sa ye, obia nenge pe u de. Mi woyo si, mi woyo se, obia nenge kankan so. Gongo sa ye, obia nenge pe u de. Gongo sa ye, obia nenge pe u de. Mi woyo si, mi woyo se, obia nenge kankan so. Mi woyo siba o, mi woyo se. Obia nenge kankan so. Mi woyo siba o, mi woyo se. Obia nenge kankan so. Mi woyo si, mi woyo se. Obia nenge kankan so. Mi woyo se, mi woyo se. Obia nenge kankan so. Mi woyo si, mi woyo se. Obia nenge kankan so. Tide, tide na tobi a sa wan kon, ye, na tobi a sa wan kon, ye, ma tide, tide na tobi sa wan kon. Ye, na tobi sa wan kon, ye. Oh, tide, tide na tobi sa wan kon. Ye, na tobi sa wan kon, ye. Oh, tide, tide na tobi sa wan kon. Ye, na tobi sa wan kon, ye. Eh, ma tide, tide na tobi sa wan kon. Ye, na tobi sa wan kon, ye. Oh, tide, tide na tobi sa wan kon. Ye, na tobi sa wan kon, ye. Ma ye, mi bodiman, ye, mi bodiman. Ye, mi bodiman, ye. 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 Mi bodiman. Ye, mi bodiman, ye. Ye, mi bodiman. Ye, mi bodiman, ye. Ye, mi bodiman. Ye, mi bodiman, ye. Ye, mi bodiman. Ye, mi bodiman, ye. Mi damya kwa, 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 eh. Mi damya kwa, mi damya kwa, mi damya kwa, mi damya kwa, mi damya kwa. Kwa, kwa. Damya kwa. Kwa. Mi damya kwa. Kwa, kwa. Damya kwa. Kwa, kwa. Mi damya kwa. Mi kwa, kwa. Damya kwa. Kwa. Mi damya kwa. Kwa, kwa. Damya kwa. Tema kwa. Mi damya kwa. Kwa, kwa. Damya kwa. Tema kwa. Mi damya kwa. Kwa, kwa. Damya kwa. Kwa. Mi damya kwa. Tema kwa, kwa. Damya kwa. Kwa. Mi damya kwa. Kwa, kwa. Damya kwa. Kwa. Mi damya kwa. Kwa, kwa. Damya kwa.